Bɣiɣ ad am-in-azneɣ ayen uriɣ. Wali, mi ara tfakeḍ taɣuri, ini-yi-d ma yeshel wamek ara d-tawiḍ taqsiṭ am ta. Tidet kan, weḥleɣ amek ara tt-id-bduɣ. Acḥal d aseggas aya i d-tettanmḍar, tettgani ad d-tlal. Ya d nekk ara tt-id-yawin, neɣ d taqcict-nni, neɣ d baba-s. Ur cukkeɣ d bab n lkar, winna ad iqqim kan d asusam. Ur yelli wayen iwala, ulamma yella wayen yeẓra. Sakin nniɣ-as ad tt-id-awiɣ d asefru. Yerna ɣileɣ iman-iw, ih, wwḍeɣ tacwawt usnulfu. Ssawḍeɣ armi urgaɣ tuɣal d asaru. Uɣaleɣ nniɣ-as, ddunit d ddunit kan, iwumi akk annect-a usfirrec? Daɣen nniɣ-as, yif-it ad ttuɣ am wakken ttuɣ timsal nniḍen. D acu kan, tatut ur tessin abrid ɣur-i. Rujaɣ-tt almi ssawḍeɣ ad s-anfeɣ ad teɣmel, yerna ur tezziɣ ara ad aruɣ. Akka ad nɣeɣ iman-iw. Uɣaleɣ nɣiɣ iman-iw akken nniḍen, sweḥleɣ iman-iw. Yugar ccah tawaɣit. Amedya anda tettaḍsa teqcict-nni, anda yebɣa ad d-yemmeslay umɣar-nni. Ugadeɣ daɣen ad tuɣal d tamacahut. Nḥemmel timucuha. Aql-i akken kan d-ffɣeɣ si lxedma. Igenni igrireb i tillas. Agris, qurrif, agu, tebrek n tegnawt, tessettu-yi temlel n leḥyuḍ d tebluzin n sbiṭar. Nekk yettarran zik tabɣest i yimuḍan d yimeddukal, aql-i hkulteɣ am uyaziḍ. Di sbiṭar, aṭas n widen i yettwaɣen, ama di tfekka, ama deg wallaɣ, ur yelli d yiwen neɣ sin. Dɣa, ɣef lewhi n lweḥda n ṣṣbeḥ kan i tmut yiwet n tlemẓit, nnan-ak ifremliyen d taberranit, teǧǧa-d arraw-is d imeẓyanen. Nekk ur tt-walaɣ ara, d tamuḍint n umeddakel-iw. Ur nudaɣ ara ad fehmeɣ, mačči d yiwet, ugarent lemwaji tiyiḍ. Amzun ur nḥerwaɣ ara seg wakken i yi-snegdem calwaw. Ixeddim n yiḍ, aɣrum aberkan, limer am zik ččiɣ iman-iw. Ulac! Amzun sgaren iḥulfan deg-i, yura d wallaɣ-iw s tatut. Ffɣeɣ-d. Ddiɣ cwiṭ deg ubrid ameqqran, sakin tenfeḥ-iyi-d zelbeɣ abrid. Imir rriɣ ɣer yiwen uzniq werǧin cfiɣ i yisem-is. Ttakreɣ asurrif akken ad ssiwḍeɣ aṭaksi ara yi-yessalin s axxam. Iqqes-iyi usemmiḍ, iqerḥ-iyi laẓ. Xas akken, ḥennkeɣ, cebbḥeɣ, ad s-tiniḍ ur sɛiɣ kra n dderk neɣ kra uɣbel di ddunit. Cwiṭ kan ḍalleɣ ɣer tsegna n tezniqt-nni, rsent wallen-iw ɣef yiwet n tmeṭṭut. Wissen ma d tin walaɣ iḍelli, seld iḍelli, ddurt yezrin neɣ d tayeḍ. Imdanen n ubrid ttemcabin akk, tikwal ur nẓerr d argaz neɣ d tameṭṭut. Lqecc ikemcen, aɣrum ikurften, siggin seg usegres. Ahat ad yili wayen ara d-teḥku d ihdumen, am nettat am tiyaḍ, ta ssufɣen-tt-id seg uxxam, tayeḍ terwel si yir ddunit. Uɣaleɣ nnumeɣ akken akk nnumen widen iwulfen, ttwalin akk tilufa am tigi deg iberdan. Sḥissef neɣ qqim, akka i tella tegnit. S tidet dɣa, ur yelli wayen iwumi nezmer? Ul-iw d aẓru? Akka i tḍerru yid-i, ttemɛezbareɣ d yiman-iw, setḥaɣ seg yiman-iw. Atan uɣaleɣ rriɣ amdan akeswaḥ-nni yettmeslay ɣef yiman-is. Ur ẓriɣ ara amek ara s-geɣ ad d-immeslay ɣef yimdanen-a, ur d-isedday ara iman-is. D netta neɣ d nettat i ten-iwalan, i yecfan. Ala nekki i yeẓran. Ttaruɣ tira-nni yerwin allaɣ. Ur yelli d argaz, ur yelli d tameṭṭut, d amdan, yif-it wakka. Wwḍeɣ s amkan, ur d-iqqim uṭaksi wala aṭramway. Tura aserdun neɣ aɣyul, alɣum. Ih! Rriɣ ɣer yiwet n tesdarit, ad gganiɣ lkar. Iwweḍ-d, uliɣ, qqimeɣ. Ṭṭfeɣ amḍiq di tesga. Ugadeɣ wi yi-ddiranjiyen seg inerkaben ara d-yalin. Nteddu, nteddu, mazal nteddu. Lkar ittezzi, itenneḍ. Nudaɣ ad waliɣ tiftilin, ttḥawaceɣ s wallen-iw ma ad waliɣ tili n kra n wemdan. Ata iḥbes lkar, ulin-d wazal n 12 inerkaben. Acifuṛ ur yerri awal ula i yiwen seg wid as-d-yennan azul. Seggaɣ si ddjaj n ṭṭaq, walaɣ yiwen wergaz yettazzal-d, yezzuɣur asegres d ajdid, yeččur, tqers tjerrart-is. Iruja-t unehhar, yuli-d s ttawil. Ulin-d deffir-s tlata warrac snukkufen, iban uzzlen-d ula d nutni. Muqlen akkin, akka, uẓan-d. Walaɣ-ten akken iwqem. D izedganen, d ibaḥanen, udmawen-nsen d izeggaɣen, ufan iman-nsen. Am rrezg-nsen. Taqcict akked sin yeqcicen qqimen-d ɣer tama-w. Argaz-nni yettban yers lxaṭer-is, terked tmuɣli-s. Rriɣ lwelha-w ɣer teqcict-nni, iban d nettat i imeqqren gar-asen. D tazugbaɣt, d taberqact, teqqen tizuraz. Arrac-nni d iqmammasen n wudem. Ad as-tiniḍ d akniwen. Yiwen yelsa abunit. Rẓent wallen-nsen si naddam. Nesmuqel nekk d baba-tsen, ahat ay yesserɣ aqerruy-is s wawal. Llan mi ara ten-terr tmara, ttmeslayen wid ur ssinen. Nekkini ihi ass-a, ad ggugmeɣ, ad leɣteɣ, init-as kan mmuteɣ. Arrac ttmeslayen, ttaḍsan. Cwiṭ kan akka, atni ttminbacen, ttemyergamen, ttiẓẓifen. Ttemɣeẓẓan am yiḍan yelluẓen. Tura daɣen uɣalen ttemyewwaten. Yiwen yettru, wayeḍ ijeffel, fetken akk asegres-nni n baba-tsen, sfin-d afewwad-is, grabent-d tčinatin, imar-d lqecc. Wid yellan di lkar ssusmen, bran i wallen-nsen. Yiwen umɣar izmumeg-iyi-d amzun imekta-d kra neɣ ahat d ameslub kan, ittaḍsa i yiman-is. Wayeḍ d ilemẓi, ittmuqul ur ittwali amzun yedderɣel. Ilɣan deg imeẓẓuɣen-is, iwwi-d yid-s awtul, ur ẓriɣ ma d arelluc neɣ d awtul n tidet yegnen deg rebbi-s. Isger wudem-iw, ulamek ḍsiɣ alamma celḥeɣ iran n yimi-w akken ad ḍseɣ. Ma d nekk ttawleɣ, rekmeɣ, bdiɣ ttkuffuteɣ. Regmeɣ, regmeɣ kan deg wul-iw. Kkateɣ, kkateɣ di baba-tsen. Dayen, kenfeɣ mačči d kra. Mmektaɣ-d yemma, mi ara nerzu ɣer medden amek tettweṣṣi tettgalla deg-neɣ. Limer ur trekkdem ara, ad ken-kecmeɣ s izerman yeddren. Limer d nettat, atan tesnehli-ten aqcic taqcict, alamma walan itran. Winna ibra kan i leḥnak-is, ittnezzih deg-sen amzun kra ur yelli, neɣ ahat iruḥ akk deg-sen. Wi yeẓran, ur yeksan ḥedd i t-yuɣen. Amer mačči d arraw-is. Atan daɣen weqcic isencew weltma-s, ikkes-as tafulart teqqen i yiri-s. Nettat tettru, teqqar-as: "Tafulart-nni n yemma, err-iyi-tt-id!" Ikker wahraḥu, aldayen axlul. Terna cwiṭ tefka-yas rrkel. Ur d-iru, ur isuɣ. Awi-ten iḍeggren ɣer wasif-agi yellan ddaw tqenṭert. Ma d amecṭuḥ-nni, isers-d iḍarren-is s isebbaḍen yumsen n laluḍ ɣef tbankiṭ-nni s idis-iw. Iban yettnuddum. La s-qqareɣ waqil tura d nekk ara s-ireɛden yibki s yiwen ubeqqa, ad irɣ lḥenk-is, amer ad yerked. Ur yelli wi ten-imuqlen, amzun akken ala nekki i yečča weɣbel. Awer kkreɣ, nniɣ-as, cwi kan ur sɛiɣ ara igerdan. Mebla lebɣi, xeǧreɣ diɣen tik baba-tsen. Awah, amer ad isetḥi cwiṭ. Amzun ulac-it, ulac-it. Nniɣ-as wagi asmi ara mɣuren warraw-agi-ines, ad at-kkaten. Anehhar yeggugem. Gguniɣ-t ad d-inaqel aqerruy-is akken ad as-ccektiɣ, ulac. Kkreɣ. Acu, uqbel ad d-mmeslayeɣ, yenna-yi-d: "Ssneɣ-ten, ruḥ ad teqqimeḍ, ttxil." Amek? D nekk i d ugur? Inerkaben nniḍen, wa igen, wa yessusem. Iban xeddmen di tkebbaniyin n ussizdeg n lbiruwat, di sbiṭarat, neɣ di ixxamen n medden, lluzinat. Ad tafeḍ yenɣa-ten akk ɛeggu, neɣ ahat setḥan, neɣ... Arrac-nni uɣalen tura ɣer lekwaɣeḍ n baba-tsen, la ten-ttcerrigen. Nekk bɣiɣ ad suɣeɣ fell-asen. Ur nnumeɣ ara ttxemmimeɣ akka neɣ reffuɣ ɣef warrac. Nniɣ-as d nekk ihi ara yemmeslayen ubabat-agi rnan warraw-is. Imir kan imuqel-iyi-d am win yebɣan ad d-yehder yid-i. Iwala tthuzzuɣ tuyat-iw, ifaq kemmleɣ reffu. Iẓẓa-d deg-i allen-is rqent am usafu, ur iban yefreḥ neɣ yennuɣna. Amzun ikeyyef neɣ yeswa. Yuɣal yezzi aqerruy-is, yettmuqul ɣer webrid, yettawi lewhi i tmiqwa n nnda. Limer d-inni kra, tili ad s-mleɣ amek tga lekyasa. Mazal sin-nni imecṭaḥ necfen, ma d weltma-tsen tessenɣuɣus di tfulart-nni-ines, tenqer-itt si yal tama. Tessusem. Teddem-d adlis, teṭṭef-it mezlig, tettetti isebtar-is. Teqqar, tettecmumuḥ. Tmuqel-iyi-d, tkemmel acmumuḥ, tuɣmas-is d tizegzawin. Adlis mazal-it teṭṭef-it meqlubi. Amer d nekk i ikufren mzennadent wallen-iw. Ala yir amdan ara yanfen i dderya-s akka. Ad yili yessemɣar-itent, ma ur yeɣri ara yeɣra-tent. Ahat yemma-tsen, ugar. Ulac wi d-yelhan deg yeswaḥen-a. Ur ḥulfaɣ ara i yiman-iw amek sgermudeɣ. Mmektaɣ-d nekk mi meẓẓiyeɣ, ur cfiɣ ara hetreɣ, necfeɣ akka. Iban-iyi-d webrid ɣezzif, ur ẓriɣ ansi nekka, ur ẓriɣ s anda newweḍ. Aqerruy-iw yettemlellay, bɣiɣ ad d-rreɣ. D reffu, d ccfawat n ddiq, uɣalent-d. Jeddi, tabluzt, aqjun n lḥara, awtul, ihih, awtul, awtul, aqjun n lḥara, ṛṛuplan, mugiɣ lexṣara, ad mmteɣ kan, ad mmteɣ kan, aɣrum aberkan, ggulleɣ lexṣara ad tt-ǧǧeɣ di tgemmi-w, lexṣara ad tt-ǧǧeɣ di tgemmi-w, ad teffeɣ nettat, nettat, ihih, nettat. Wakali, wakali, nekkini ad qqimeɣ, ad qqimeɣ, nettat ad truḥ, werǧin, werǧin kukraɣ ad d-iban, ruɣ, rfiɣ, ɣliɣ, kkreɣ, kkreɣ, ɣliɣ, kkreɣ, kkreɣ, bɣiɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ, aqerruy-iw, aqerruy-iw ttemlellayeɣ, ttemlellayeɣ. Limer d lebɣi, tura tfuk tedyant neɣ tqessiḍt, semmit-as akken tebɣam. Mazal kan yiwen isali. Bɣiɣ ad teẓrem, ma yella nniɣ-t-id srid, izmer ad wen-d-iban messus. Daɣen ma yella zziɣ nnḍeɣ, d nekk ara yimsusen. Limer ufiɣ, sneṭqeɣ-d arrac-nni. Ḥulfaɣ iḥbes lkar. Iwwi-yi-tent naddam ula d nekk. Urgaɣ neɣ d ashetref. Anef. Arrac amzun ur ten-walaɣ, ur sen-sliɣ. Lzen ulac lḥess. Walaɣ ababat-nni yessaki-d, ijmeɛ-d arraw-is, iṭṭef-d afus i sin-nni imecṭaḥ, isers-iten-id i tlata s ttawil. Ẓẓayit, mazal rrẓent wallen-nsen si naddam neɣ ahat seg isuɣan. Rseɣ ula d nekk. Uɣeɣ abrid s axxam, tedduɣ ɣeṣbeɣ tikli. Cwiṭ kan akka, sliɣ i umdan iggar tisuraf deffir-i. D ababat-nni, yuɣal-d ɣur-i. Suref-iyi, ẓriɣ nessexṣer aṭas, nmerti-ken. Oh, dayen, ulac ɣas. Iban ad d-awiɣ tafat s wudem xas akka s usu i tedduɣ. Xas mazal tasmuḍi tettsummu iɣsan, igenni isberbed fell-aɣ tizegzewt taqurant, ters-d talwit d tafrara. Ar d-qleɛ daɣ istulles yiṭij. Ccah, ḥulfaɣ yakan i lxaṭer-iw yettifsus. Ad iṣeḥḥu lḥal. Ad tennefsusi ula d tafekka-w. Sliɣ i lḥess, ziɣ argaz mazal-it deffir-i. Amer ibɣa kra, ad iyi-isteqsi neɣ d arrac-nni. Sin wussan ur gineɣ. Arrac si tanalt n yiḍelli ur ččin ur swin. Yemma-tsen sebɛa wagguren di sbiṭar. La tawacult, la alay, la imeddukal. Segmi i yeqleɛ lkar, ttxemmimeɣ amek ara sen-iniɣ, amek ara sen-iniɣ, yemma-twen temmut ɣef 1 n ṣṣbeḥ.